Omu rukiiko rwa District Council orwashutamire eizooba ry'orwokubanza esaabiiti egi, rukahamya ku disiturikiti ya Kiruhura ebarikiremu oburwaire bwa Koto okurugiirira ahari Kawo hamwe n'omushaho w'amatungo. Kufunya ente berinde buri muntu agume omu mwanya gwe akuume ente ze ahu ziri akuume ente zirekye kufumura kuza ow'ondiijo kandi abantu mwegyendesereze twaza omu biro bikuru murekye kurya ente zeferiire mukabura kurya ente zitakyebeirwe. Tinareebayo measures z'okuprotectinga anthrax egyo. Mbwenu anthrax yakutugyereta kandi ekurabira omu nyamaishwa ezitutungire kandi abantu ezi bakwejunisa obundi kwihamu eby'okubatunga. Okugamba ebi n'obu babaire bari omu kanso kandi endwara egyo erugire omu disiturikiti ya Kazo ahu abantu bashatu baafiire nk'oku TV West yaaborekire omu makuru aga. Abantu bashabirwe okuba abegyendesereza omu kurya enyama hamwe n'okutambuza amatungo. Enda ziine ziine kugyenda omu ibagiro ahakuba kandi kuzikukyama zaaza omu faamu ahagati emotoka ezo zonka ezikuba nizivuga n'endofa munonga ahabw'okuvuga ente munonga zibaasa kureeta endwara nizibaasa kubarukaho. Nahabwekyo omushaho yaagira ati ente niziruga aha niziza kushangwa omu rufura zirikuba niziza omu rufura. N'okugamba aha ndwara ezikiri eziriyo niziita abantu nka anthrax ninga shi kooto, abantu barekye kurya enyama ei batakumanya, barekye kuraara n'ente, barekye berinde enyama ezi batakumanya ahu zirikuruga. Ente efiire neeba neegura sente nkye kwonka niinyenda ngu batakakyemwa munonga kurya ente eyaayekabira ei batakumanya ekyagiita. Bafe munonga aha magara gaabo. Bo abashuubuzi nibagira ngu baaherize kutaho ebiragiro ebirababase okurwanisa abo boona abarikwenda kuhenda ebiragiro. Omuntu yenna singa asangibwa nga amenya amateeka mwebyo enyama gyabaze nga sinungi teri ku mutindo, ekyokubiri aguze ente owantu abalwadde ate aleese ente eyo naye agitutaddemu. Oba nga abadde ali mu bumenya bw'amateeka ng'obw'okubba ente, tumukuba penati ey'okumara emyaka musanvu ffe nga ffe kyetwateekawo ne kanso. Buri nte zoona eziraaze kuruga omu gombora etarisanga oba niziruga Kazo, abamwe abashuubuzi nibabaasa kuza Mbarara-Biharwe, baze sayidi za Ruhengyere okwe bagureyo ente, Rubaya, ente ziteekwe kwija na pamiti. Kiruhura ekiri omu keeshere k'okutambuza hamwe n'okuguza amatungo omu butare ahabw'endwara z'amatungo ekireeteire haabaho okukinga kw'obutare. Amakuru aga gaashakwa Paul Turyamureeba.